Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Türk devletlerinden sayılan Kırgızistan ile İranlı bir ulus devleti olan Tacikistan'ı müttefiklerle beraber savaştıracağız. İlk olarak savaş sebebi Kırgızistan'ın hemen burada bulunan Tacikistan toprakları içerisindeki Kayrakum Gölü'nü hakimiyeti altına almak istemesiydi. Çünkü su kaynaklarını çoğaltmak istiyordu. Bu durumda Tacikistan ise buna kesinlikle karşı çıktı ve eğer böyle bir durum yaşanırsa resmen savaş ilan edeceğini belirtti. Her iki ülkede Şangay İşbirliği Örgütü üyesi. Fakat bu savaş kaçınılmaz gibi görünüyordu. Derken Rusya'nın savunma bakanı Tacikistan'ın başkenti Duşanbe kentine geldi ve o buradayken çok geçmedeki sınır hattında bulunan Tacik askerleri Kırgız ordusu ile sivillere ateş açtı ve savaş böylece patlak verdi. Önce Kırgızistan savaş ilan etti ve daha sonra da Tacikistan bunu gerçekleştirdi. Artık şu andan itibaren her iki ülkede savaş halindeydi. Rusya Federasyonu Tacikistan'ın sınırdaki askeri güçlerini ve kaynaklarını genişletmeye çalışıyordu ve ona tam destek vereceğini belirtmişti. İlk olarak Kırgız-Tacik sınırındaki Köktaş şehrinin yakınlarındaki iki karşıt güçler çatışmaları başlatarak yüzlerce kişinin hayatını kaybetmesine ve binlerce kişinin de yaralanmasına sebep oldular. Fakat bu durum olayı daha da derinleştirmişti ve çok geçmedeki Rusya'nın askeri desteğini alan Tacikistan, Kırgızlara ait Köktaş bölgesini ele geçirmeyi başardılar. Fakat bu sırada Kazakistan'da kardeş ülkesi olan Kırgızistan'ı yedirmeyecekti ve destek olacağını belirten açıklamalarda bulundu. Böylece Kırgızistan sınırına askeri personellerini yerleştirerek bu toprakların içerisine soktu. Böylece bunlar ise Tacikistan'a ait olan Kayrakum Gölü'nün çevresine geldiler ve büyük baskılar ile operasyonlar yaparak bu suların çevresini Kırgızistan Cumhuriyeti'nin topraklarına bağlamayı başardılar. Bu sırada İran'da boş durmuyordu ve askeri güçlerini Afganistan üzerinden geçirterek Tacik bölgesine getirdiler ve buraya bıraktılar. İran kendi ulusundan olan bu ülkeyi korumaya and içmişti. Derken İran askerleri Tacikistan'ın Markansu isimli sınır yerine gelmişti ve çok geçmeden ilerleyişler göstererek Kırgızistan'a ait Bordaba bölgesini ele geçirdiler. Bu arada Pakistan da Kırgızistan'ın yanında olduğunu açıkladı ve gücünü kullanıp Tacik sınırına askerlerini getirdi ve o da saldırılar başlatarak buradan uzunlamasına küçük bir toprak ele geçirdi. Pakistan ordusu bu bölgeyi kontrol ederken İran ordusu ise Kırgızistan'ın Oş isimli ili üzerinden yavaş ilerleyişlerde bulunarak hakimiyeti altına alıyordu. Bu arada Kazakların da yardımlarıyla Kırgız ordusu Tacikistan'ın Sogd isimli bölgesini tamamen ele geçirdiler ve burada yer alan Kayrakum Gölü'nü aldıkları için bu su kaynaklarını da kontrolü altına soktular. Fakat Rusya Federasyonu'nun Tacikistan'a olan desteği sayesinde onlar da Batken isimli Kırgız bölgesinin tamamına kadar ulaşarak kontrol sağladılar. Bunlar burada yaşanırken Kırgızistan'ın başkanı önce Türkiye'ye bir ziyarette bulundu ve daha sonra da Azerbaycan'a gitti. Bu görüşmelerden sonra Kırgızistan iki ülkeye de şunları söyledi. Sevgili Türkiye ve Azerbaycan, biz kardeşlerinize acil olarak yardımınızı talep ediyoruz. Yoksa Rusya, İran ve Tacikistan bizi yenecek gibi duruyorlar, dedi. Bunun üzerine ilk olarak Türkiye'den şöyle bir açıklama geldi. Sayın Kırgızlar, hiç merak etmeyin. Sizi savunmasız bırakmayacağız. An itibariyle Azerbaycan'a da çağrı yapıyorum. Vakit Kırgızistan'a yardım vaktidir, dedi. Böylece Azerbaycan da bunu onaylayınca iki ülkede önce Kazakistan topraklarına hem silah hem de askeri personel yardımlarını ulaştırdılar. Böylece Türkiye ve Azerbaycan orduları bu bölgeden gelerek Kırgızistan topraklarına giriş yaptıktan sonra çatışmaların yaşandığı bölgelere doğru geldiler. İlk olarak Türkiye'nin askeri gücü İran ordusunun bulunduğu yere geldi ve çatışmalar başladı. Azerbaycan'ınkiler ise Rus ve Tacik askerlerinin karşısına gelerek savaşmaya başladılar. Bu çatışma ve savaşlar devam ederken Pakistan'da bir yandan burada bulundurduğu ordusunu ileriye sürüp Tacikleri geriye doğru püskürtmeye başladılar. Tacikistan'ın bu bölgesinin adı Dağlık Badahşan'dı ve Pakistan buranın yarısına kadar ele geçirmeyi başardı. Fakat bu sırada Rus ve Tacik orduları hem Azerbaycan hem de Kırgız ordularına üstün geliyorlardı ve bu sayede onları Türkiye'ye ait askerlerin bulunduğu yere kadar geri iterek buraya kadar olan yerleri de hakimiyeti altına geçirdiler. Bu arada Türkiye ise İran ordularına karşı üstünlük sağladı ve ilerlemeye başladı. Kazakistan ordusu da bu sırada Taciklere ait Karategin bölgesine giriş yaptılar ve toprak alıyorlardı. Bu arada Pakistanlılar da buradan geldiği için bir süre sonra İran'ın destek orduları kuzeyden Türkiye, güneyden ise Pakistan tarafından sıkıştırıldı ve işi zorlaştı. Bu çatışmalar bir süre boyunca devam etti ve Türkiye-Pakistan arasındaki ortak harekat başarılı sonuç vererek burada bulunan İran askerlerinin sayısı bayağı bir azaldı. Durum bu olunca İran ülkesi mecburen daha fazla zayiat vermemek için askerlerini geri çekmeye karar vererek onları kendi topraklarına getirdi. Durum bu olunca bölgede bulunan asker boşluğu nedeniyle yarısı Türkiye'nin, diğer yarısı ise Pakistan'ın hakimiyeti altına geçse de iki tarafta savaş
bitiminde bu toprakları Kırgızistan'a vereceklerdi. Ancak buna rağmen askeri varlıklarını burada bulundurmaya da devam edeceklerdi. Bu arada Rusya'nın Tacikistan'a olan askeri desteği ne kadar olursa olsun Türk devletleri ve Pakistan ordusunun karşısında pek fazla işe yaramıyordu. Derken Rusya Federasyonu Hayalet Su-57 savaş uçaklarını göndermeye karar verdi ve Kırgızistan'ı genel olarak bombalamaya başladı. Ayrıca Rus uçakları Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan ve Pakistan ordularını da ayrıca bombalamaya başlamıştı. Bu böyle devam ederken Türkiye, NATO müttefiki Amerika Birleşik Devletleri'ne bir çağrıda bulundu ve şunları dedi: "Sayın Amerika, Rusya'ya karşı Kırgızistan'a herhangi bir yardım planınız var mı?" Bunun üzerine ABD ise "Var, Sayın Türkiye. Ancak bunu sizin elinizle yapacağız. Yani size görünmez uçaklarımızı göndereceğiz ve siz de onları Rusya'ya karşı kullanacaksınız," dedi. Bunun üzerine Türkiye de bunu onayladı ve çok geçmeden Amerikan F-35 Hayalet uçakları Türkiye'ye gönderildi. Böylece Türkiye de bunları Kırgızistan topraklarına doğru uçurtarak yolladı. Bu durumda Rusya ve Türk uçakları burada hava savaşına başlamışlardı. Durum bu olunca Rusya artık Kırgızistan topraklarını bombalayamıyordu. Bu uçak savaşı burada devam ettiği sırada Kazakistan biraz daha fazla ordu göndermeye karar verdi ve burada bulunan gücünü arttırmaya başlayarak hakimiyet alanını güçlendiriyordu. Kırgızistan ve Tacikistan ise ikisi de seferberlik ilanı verdiler ve halkından yüz binlerce insanı savaşa göndermeye başladılar. Böylece bütün sınır hattı boyunca her yerden şiddetli çatışmalar yaşanmaya başladı. Türkiye, Azerbaycan orduları ise mevcut işgal altında olan bölgeye ordularını getirdi ve Kırgız topraklarını geri kurtarmaya başladılar. Bu arada Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan üçlüsü kardeş devlet olan Kırgızistan'a 50 milyar dolarlık askeri destek paketi göndereceklerini hep birlikte açıkladılar. Fakat Rusya'da Tacikistan'a bir bu kadar yardım gönderince işler iyice kızışmaya başladı. Kara çatışmaları her geçen gün daha da şiddetleniyor, her iki tarafta kayıplar veriyordu. Ayrıca birbirlerinin topraklarına mayınlar yerleştirmelerinden dolayı asker kayıpları iki tarafta da oldukça fazlalaşmaya başlamıştı. Bu arada Kırgızistan diğer Türk devletlerinin büyük askeri yardımlarıyla birlikte oldukça fazla güç kazanıyordu. Her geçen gün biraz daha ilerliyor, biraz daha ve biraz daha. En sonunda öncelikle bütün topraklarını Tacikistan'ın işgalinden temizledi. Daha sonra da bütün sınır hattından çok hızlı ilerleyişler gerçekleştirdi. Kırgızistan'la beraber diğer Türk devletlerinin orduları en son Tacik başkenti Duşanbe'yi de ele geçirmesiyle beraber savaş sona yaklaşmıştı. Derken bir ateşkes antlaşması imzalandı taraflar arasında. Buna göre iki maddeden oluşan anlaşmada şunlar yer alıyordu: Tacikistan ülkesi artık buralara yakın yerlerde özerk devlet olacak şekilde Kırgızistan'a bağlı olacaktır. Tacikistan artık ebediyen Kırgızistan'ın tarafında olacaktır. Böylece savaş son buldu. Kayıplara göz atarsak Kırgızistan ve müttefiklerinin asker kaybı 30 bin civarındayken Tacikistan ve müttefiklerinin kaybı ise 42 bindi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla videolarımız için kanalımıza abone olarak bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki savaş senaryosunda görüşmek üzere. Ben Burak Çelik.